Momen menegangkan berhasil direkam oleh kamera badan yang dikenakan prajurit Rusia. Pasalnya dalam rekaman tersebut menunjukkan pertempuran sengit antara pasukan Rusia menghadapi militer Ukraina. Videonya ramai beredar dalam aplikasi perpesanan Telegram pada Selasa 4 Juni 2024. Terdengar suara tembakan senapan mesin saling bersahut-sahutan. Dituliskan dalam keterangan unggahan, pasukan terjun payung menyerbu benteng besar Ukraina di daerah Kasovyar. Sebelumnya diawali dengan serangan artileri yang akurat sehingga memecah konsentrasi pertahanan musuh. Militer Rusia mengklaim pasukannya berhasil merebut benteng pertahanan musuhnya di arah ini. Sontak video ini mendapat ragam komentar dari warganet. Он скосил, я сделал выстрел, попал в ему в критичную область. Там двигал. После чего мы его оттащили, забрасывали. Оказывается, было с могилы с телефоном 2,5 копейки. Мобила — это то приложение, где у них есть определенные точки своих площадок. Либо резервы, либо дневник артиллерии, танки, и так неплохо. Вот. Мы, соответственно, эвакуировали, оттаскивали по нам все в огонь, и потом после удара командира мы ввели сейчас в Яру, авиаудары делали по этим позициям, именно резервным позициям. Также по артиллерии, ну и по зарядным телефонам, отдельно удар. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.